Cenjene dame, spoštovani gospodje, dragi gostje. Lep poletni večer vam voščim na drugem koncertu letošnje 13. sezone poletnih glasbenih večerov v Žički Kartuziji. Pred 3 tedni so se svojimi melodijami v obzidje tega neprecenljivega pomnika naše zgodovine zapisali nepozabni prifarski muzikanti. Danes pa nas čaka novo doživetje, saj bomo večer preživeli v družbi dalmatinske klape Donat. Pa jih povabimo na oder z velikim aplavzom. Člani dalmatinske klape Donat prihajajo iz Zadra. Ime pa so si nadeli po cerkvi svetega Donata, simbolu njihovega več kot 3000 let starega mesta. Ansambel je bil ustanovljen leta 1972. V letu 1985 pa je prerasel v klapo Donat. Danes velja za eno najstarejših zadrskih klap, saj so v letu 2012 praznovali 40-letnico svojega uspešnega delovanja. Dobra vam bila večer, prijatelji moji. Hoće izmišljati karte, ako nas nima. Sidimo noćas kraj stola, a vidim da nima nas pola, a pisme naše su zauvijek tu. Evo mene, moji ljudi, došao sam vam na privandu. Još je živa naša loza, još se penje u verandu. Evo mene, lipi moji, bili galete, galeti. Od uvijek je bila pisma Dalmaciji zakon sveti. Mati čeka da se otac vrati, umoran sa polja, kaj svi težaci. Već je vrijeme da se pođe spati, ali otac kao uvijek po svome u konobu na kapljicu strati, pa zapiva onu pismu, ša mu lipu mladost vrati. Zapivajmo noćas u konobi, nek se stare uspomene bude. Tuđi čovjek nikad neće znati što to veže dalmatinske ljude. Još i danas teško mi je kada sitim se. Ne diraj moju ljubav, ne diraj moju bol, previše je suza bilo u životu moj. Da vrime rane diči, ne mirim se za tim. Znam da samo ona može moju sriću vratiti.
samo ona može moju sreću vratiti. Od samih začetkov pa vse do danes je Klapa ostala zvesta svojemu prepoznavnemu načinu interpretacije, večglasni pesmi, značilni za klapske izvedbe, ob instrumentalni spremljavi, z veliko mero čustev, ponosa in ljubezni do klapskega petja. Njihov repertoar je izjemno raznovrsten, od dalmatinskih, starogradskih, tujih, zimzelenih do zabavnih pesmi. V svojem dolgoletnem delu so gostovali že na številnih celinah, med drugim tudi v Ameriki in v Avstraliji, v Evropi pa skoraj praktično ni države, kjer niso bili. Pohvalijo se lahko tudi s številnimi nagradami iz festivalov zabavne glasbe, kjer so posegali po najvišjih odličjih. S svojimi nastopi doma in tujini so uspešno predstavljali kulturne vrednote svojega mesta in Dalmacije. Za svoj prispevek na področju glasbene kulture in humanitarnega delovanja je Klapa Donat prejela nekaj najvišjih priznanj mesta Zadar. To je bilo le nekaj utrinkov iz življenja in dela članov dalmatinske Klape Donat. Več vam bodo razkrili sami tekom koncerta. Malo kutiju samo za tebe. Pri tobom se molim ka pri Bogu, što s onima dil ja sam s tobom. U molitvi spominjem ti ime, ti mi kidaš od života cime. Sad mi kažu nemaj moru vire, a ja sam te ljubim priko mire. Dok ti spavaš budim te gitarom, pri tobom se molim ka prid oltarom. Sa mjeseca srebro i sunca sjaj, toga i Bog nek idu raj. Sanjao sam kako letiš u krilu anđela, sad i Bog na tvojoj strani, ljubavi moja. Sanjao sam kako letiš u krilu anđela, sad i Bog na tvojoj strani, ljubavi moja. Ja poželim noćas oči boje lavande i bisere njene, što ih usnama skriva. Vrati mi Bože oči boje lavande, jer sutra će kiše isprati sve, isprati sve. Jer sutra će kiše isprati sve, isprati sve. Jemala si bari i loncine, pod škancijom stivane bocune, sve se guške na ovom svitu, darivala kanipe bokune. Onjela si točo i Prištino, nadila me kad uvati pjata, a na dušu stekla
dušu sam svoju, svu tebi dam. U dubini riže parangali, na pučini bile se ciljali, tiho kraju veslaju, malu barku guraju, ali para ruke izdaju. Tiho kraju veslaju, malu barku guraju, a ribara ruke izdaju. Prije jutra umora, ribar čeka novi dan, dok svi ljudi spavaju, galebi se karaju, dok svi ljudi spavaju, galebi se karaju. Hvala vam lijepa. I pričat ćemo o vama. Hvala lijepa.